visto, l'ho visto, l'ottava stazione! E all'ottava stazione c'era il capronaro salutare? Ecco il cartel che lo indica. Sì. C'è lui. Attenzione, qualcosa sarà gente strada. Ah, il famoso saltino, guarda. Attenzione, attenzione. No, dai.